rekonosé e grupo di futbòl di damas, Girls U14, ku a gana internashonalmente i awe nos ta rekonosé na Paseo Herencia. I awe nochi nos ta tin Minister di Enseñansa i Deporte ku nos, tambe e Vice President Nicole Hoevertsz i tambe Presidente di AVB pa rekonosé e gran talento di nos hóbennan. Nos ta sumamente orguyoso di e grupo di damasnan aki i nos kier insentivá tur e hóbennan pa sigui destaká den deporte i asina por kompetí internashonalmente i nan por yega tambe na e Wall of Rising Stars na Paseo Herencia. Dus tur hende, nos ta sumamente contento y nos kier pa tur hobennan sigui badilanti. Well, prome ku tur kos e ta prome biaha ku un selekshon di damas asina hoben a bai i pa prome biaha nos a kompetí tambe den CFU. Dus nos ta tin nos no ta sa kiko pa expect pero nos a bai bon prepará, sigur ku si. Nos a prepará desde mei te ke augustus nos a prepará unda ku e staf tékniko ta ta train ke muchanan tres biaha pa siman. Anto despues ora nos a yega nos a kuminsá nos prome wega, manera mi a bisa kaba nos no ta sa kiko pa expect. E prome wega bai tremendo unda nos a gana y mi por bisa durante henter e campeonato nos ta invicto, cero gol contra, 23 gol anota si durante henter e campeonato. For mi cabes mi bai bisa bo mi ta capaz di gaña, pero nos a gana weganan ocho, shete, tres cero, dus sigur cu si nos ta ta masha orguyoso di henter e team pasobra nos no ta expect cu nos lo bai gana asina aki. Wel, ta importante pa menshoná ku nos a kai den Tier dos, ki den ta ta tin teamnan di Sint Lucia, US Virgin Islands, Kòrsou. Nos a kai eigenlijk den un Tier dos ku ta e nivel un tiki mas abou, mirando ku nos nunka partisipá. Mi ta kere pa próksimo kampionato di CFU por ta nan ta bai hinka nos den e Tier uno, unda bo ta bai topa Haiti, Jamaica, teamnan un tiki mas duru, pues ku nivel mas halto. Dus esei ta e idea pa nos bai kompetí atrobe den CFU aki un aña, aki dos aña. Y pa otro aña nos tin Concacaf cu ta un nivel under 15, esey ta un nivel un tiki mas halto. Preparacionnan ya a cuminsa, nos ta bay tin un aña di preparacion pasobra esaki lo ta na augustus 2022. Dus nos tin un genoeg tempo pa bay traha y nos a inclui varios cos manera krachttraining, conditietraining, teambuilding un pa un bes pa luna pasobra mi ta kere nos mester wak pa nos tin tur cos gecovered pa asina nos bay mihor prepara posibel. Honestamente mi mes a hunga futbol ora mi ta hopi yong. Hopi kos ku nos tin aktualmente no ta ta tin tempu di mi tempu, dus mi lo enkurashá mucha muhénan ku ta deseá di praktiká un deporte, purba futbòl, wak si bo ta gust'é. Mi ta kere futbòl ta un team team sport ku kaminda bo por krea amistatnan pa hopi tempu, disiplina, bo ta siña konosé hopi di bo mes. Dus ami lo enkurashá kualke dama ku tin e deseo pa praktiká un deporte, purba futbòl. Nos tin vários klubnan na Aruba ku tin un team di damas. I mi ta kere ami den e funshon mi ta bai kuminsá traha un tiki mas duru pa tin mas kos pa e futbòl di damas, pues e ta bai bira hopi mas interesante den e tempunan ku ta bai bin.